kweiga wamafuta yo ndineyo ndimaiga Kamila ndine mwana wa makani meso mari ndiwe prayer ndiye no makani sina bwela ngari iwe pamota lifan sina bwela zasegesa I didn't come for fun ndikukaiga zori moto muya kanso kus ni mabazanga muya kanso sindibeleka sikomba olo ukumva kuzizila chifukwa ndine QDB uzizila akomva kwabwera cute arenga zopoda ndona kuriziri panja yazima ndigogoda ndine washapu ndesamala zikadabo osandilosa zaba kofi yanga sukufika po ukwele parachuti kuti mwina undipeze kwela nane piri ngarukufuna uzipetse dola indi yanga bando sungunula kaye ngarukufuna unimeze mavuto sandiyandikila koza look sharp ndiwe ndikubaya koza mtu sharp okay confidence yapalo ine ndima chita kuchaja rapa wapopa shipiri ndima njanja kafana kakachepaka ndipasinikana ndikatotela muvu oneta mitekenya nindani samatiwa ndine gero King Kong panopa ndikugwasa zimagera King Kong ineyo ndishibomba iweyo kombola usiyanitsepakati pahama ndikolola ndabwela ni mabasi ozaza katoni fufurani zanu zuzungomveka mwakatoni sindingakhale chingwa ine sindikhululuka koma ngati satana ine sindikhululuka sukupepesa sungakhale maluwa munalemba zijaso mwaluwa ine ndimaimba zomveka kuti ndi Versace one bafu ndikoborapa uyu ashiminadi ena mati ndilihoti kwa makungo langa nali palanga inditenge yapa makosa nayi mfana wasiwe ndipashiwaya undipese tuntu wa skiru papiri ndimachotsa mesi ngwafurubola akudi kyuri ndi wa crazy yatatama jie amarumisi siningakhale pia kuspira mpaka adona mwaima mutu pano sikugwira ulipize mabhazi ako ndokokera bwela ndikupatse mpamba ndokutiso ndinekape eyatelo siya mpamba ngati dola ili pepe ndiuze yakudya ndani lusoli ndi gift kwa mafana ifumulani makosana fana ingwali kuninkana akuimba phala sakudziwa curibia anabwera kudzakhala. You are the heroes of those days. No wella in 2 days. No muzirim for fire. You ask them about my phrase. When I'm busy with my friends. You why sunga make buying ne sunga fike. Mabwela ntauni. Mafana akudwangwa. Su angola komaso ndiwe nkwangwa. Fundo zako zongo. Okay, wamaliza. Okay. Leo ndabwera pano monga chifana cho rapa. Fano chaka rapa pankisa marapa skulapa. Fana oja piti kuyipa taso zilango. Piti kuyipa ngaso rambo.